Meeqqat atuarfiat ilinniartitaanikkut aaqqissuussinitsinni toqqammaviuvoq. Taamaattumik aamma nunatta siunissaanut pingaaruteqarluinnarluni. Inatsit namminermi ajoquteqanngilaq, taamaattorli tamakkiisumik atorneqartannginnera ajornartorsiutaalluni. Tamakkiisumik atorneqalernissaanut taava qanoq iliuuseqassaagut, tamannalu qanoq anguneqassava? Unnummut oqallinneq meeqqat atuarfiat pillugu tikilluaritsi. Unnummut meeqqat atuarfiat oqallisigissagatsigu TV-kkut toqqaannartumik malinnaasut tamassi isiginnaarluarisi, aamma raatiukkut paasitinneqarpugut toqqaannartumik aallakaatitsissalluta, taamaattumik aamma ilissi raatiukkut toqqaannartumik malinnaasut naalaarluarisi. Minnerunngitsumillu politikerit unnummut oqalliseqalaasussat tamassi tikilluaritsi, kiisalu aamma inersuarmi isiginnaartut tamaavissi tikilluaritsi. Siullermik oqallinneq maani aallartippallaartinnagu ilanngutassiamik takusaqaqqaarallalaassaagut, tassa Millaaq Lennert Ilisimatusarfimmi meeqqat atuarfiat pillugu ph.d.-nnguarniartup meeqqat atuarfianni aaqqissuusseqqinniarneq nalilersuinerminngaanniit toqqammaveqarpallaannginnera pillugu oqaaseqassammat ilanngutassiaq siulleq takulaartigu. Meeqqat atuarfiat pillugu inatsit nutarterneqarmat 2002-mi neriuuteqarluartoqarsimagaluarpoq. Ukiulli 13-it qaangiummata 2015-imi atuarfitsialak siullerpaamik avataaniit nalilersuiffigineqarmat paasinarsivoq inatsimmi anguniagaasut tamakkiisumik piviusunngortinneqarsimanngitsut. Millaaq Lennert Ilisimatusarfimmi ph.d.-nngorniartoq meeqqat atuarfiat pillugu ilisimatusarpoq. Nalilersuinermilu aaqqitassatut tikkuarneqartut politikkikkut qanorpiaq atorniarneqarnersut taassuma takujuminaatsippaa. Misissuininni soqutigisaraara nalilersuisarnerit paasissutissat qimaruna politikkikkut atorneqartartut suunuku tunngavigalugit aaqqissuusseqqinnerit pisartut. Taava, ja, taanna, qanoq oqassaanga. Amigaatiginarsinnaavoq ila nalilersuinerit aallaavigalugit aaqqissuusseqqittarneq. Naalakkersuisut kingulliit nutaamik aaqqissuusseqqinniarlutik pilersaarusiorsimapput. Tamannalu takornartaanngilaq. 80-ikkunnili meeqqat atuarfiat akisussaaffigileratsigu aaqqissuusseqqinnerit tamatigut pappiaqqatigut kusanarniariarlutik piviusunngortinneqarnissaalli ajornakusoortittarsimavaat. Paasigaangamikkulu tamanna politikkikkut iluatsissimanngitsoq taava nutaamik aaqqissuusseqqittarsimapput. Taava taamatut pissutsit ingerlarujoorput. Aaqqissuusseqqinnerit ukiut qulikkaappajaarlugit pisarput. Qanormiuna taava iliortoqartariaqaraluartoq atuarfitsialaap atuarfitsialanngortinneqarnissaanut? Meeqqat atuarfiat pillugu nalilersuisoqarmat oqariartuutigineqartut ilagaat meeqqat atuarfiat pillugu inatsit namminermi naleqquttoq, kisianni tamakkiisumik atuuttussanngortinneqarsimanani. Iliuuseqarnissarlumi tullinnguuppoq, ilisimatooq oqarpoq. Utaqqisariaqanngikkaluarpugut iliuuseqarnissatsinnut. Massakkut inatsit una aallaavigalugu iliuuseqariaannaavugut. Qanoruna suleqatigiinnerullutik iliuuseqartoqarniartoq. Qanoruna pilersaarusiorniartut. Suunuku anguniakkat allattorniaraat angunialerlugillu taavalu ataavartumik nalilersuiffigalugit. Taamaasilluni iliuuseqartoqarsinnaagaluarpoq. Taavalu taakku nalilersuinerit aallaavigalugit suliat ineriartortillugit. Doris Jakobsen, uani tusaasinnaavarput 80-ikkunnili aaqqissuusseqqittarnerit ilinniartitaanerup iluani ingerlaartarsimasut tamakkiisumillu iluatsinneqarneq ajorlutik. Ilissi naalakkersuinikkut aaqqissuusseqqinniarpusi, sooruna naatsorsuutigissavarput tamatuma una iluatsikkumaartoq? Tassa siullermik oqaatigissavarput qujanartumik meeqqat atuarfianni naammassisartut amerliartorput, iniarfinnullu ingerlaqqittartut aamma amerliartorput. Aamma angusat, pitsaassusaat, Annikikkaluamik qaffakkiartorpoq. Taamaammat suna tamarmi taartuinnaanngilaq. Taamaakkaluartoq suli annertuunik unammilligassaqarpugut. Assersuutigiinnarlugu uani maannakkut aaqqissuusseqqinnissami naalakkersuisooqatigiit Siumut Inuit Ataqatigiit taavalu aamma Partii Naleraq aalajangernitsinni aallaaviuvoq ullumikkut amerlavallaarujussuartut meeqqat atuarfianninngaanniit suli ingerlaqqinneq ajormata. Taamaammat atuartitaanerup ilinniartitaanerullu ataqatigiissumik ingerlaqqinnissaa aaqqissuunniarlugu maannakkut aalajangerpugut. Kisianni aaqqissuusseqqinnissamut aalajangerneq isumaqanngilaq taava suna tamarmi unitsinneqassasoq. Aamma oqaatigineqarpoq ilaatigut aaqqissuusseqqinnissaq utaqqiinnarlugu taava iliuuseqassanngitsugut. Naamik, aaqqissuusseqqinnissaa taanna 2021 atulertussaq, 2020-milu innersuussuteqartussaq Inatsisartunut. Imaanngilaq taava suna tamarmi uninngassasoq. Inatsisartut aamma pisussaatitaapput, aamma pisinnaatitaapput, pitsanngorsaatinut suliniutinut assigiinngitsunut naalakkersuisullu ingerlatsissallutik. Isumaqarpunga aap, nalilersuinerit taakkua aaqqissuusseqqinnerit ingerlanneqartarsimagaluartut kingunerit amigartarsimapput, taanna miserratissaanngilaq. Taamaammat unammilligassaqarpugut annertuunik, taamaammallu iliuuseqartariaqarpugut maannakkuminngaanniit. Millaqqap aamma oqariartuutigivaa politikkikkut takujuminaatsillugu una 2015-imi meeqqat atuarfiat pillugu nalilersuineq qanoq atorneqarsimanersoq. Illit taanna qanoq atorpiuk? Tassa siullermik oqaatigissavara ullumikkut ilumoorpoq nalilersuinerit taakkua kinguneqartarsimanerit killeqartarsimapput. Kisianni aamma oqariartuuteqarpoq aningaasanik siunnersuisoqatigiinninngaanniit soorlu 3. klassimi atuartut angusaqarnerlussimappat taava ilipanaateqartartut aamma 7. klassimi angusaqarnerlunnissaat. Taamaammat maannakkut siusinaartumik trintestini soorlu 3. klassini misilitsinnerit taakkua maannakkut misilitsittoqartalerpoq siusinaartumik takuniarlugu meeraq sukkut aamma ikorfartortariaqarnersoq. Taassuma saniatigut aamma assigiinngitsut suliniutit ingerlanneqarput angajoqqaanut qaninnerusumik suleqateqarnissaq. Kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq ullumikkut meerarparujorujussuit eqqugaanikuupput kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik taavalu aamma angerlarsimaffinnik toqqissisimaffiunngitsunik. Taakkua ilinniartitsisut qanorluunniit ilungersortigigaluarpata taava ajoraluartumik tassani aamma meeqqat angusaqarsinnaanerat, ilikkarsinnaanerat, nerisimanatik takkuttarnerat, ilinniartitsisut qanorluunniit ilungersortigigaluarpat taakkua pissarsiaqarsinnaanerat killeqartarput. Taamaammat tassani annertuumik aamma suliassaqarpugut ikioqatigiilluta anguniartariaqakkatsinnik. Tamatta takuteqatigiittariaqarpugut. Ja. Taakkorpiaq aamma tikittussaavagut. Kisianni una apeqqutigiga nalilersuineq 2015-iminngaanneersoq qanoq atornerit? Tassa taakkua tunngavigalugit ilaatigut aamma nukittorsaasoqarpoq oqaatigisara soorlu taanna ilaa trintestininngaanniit siusinaartumik iliuuseqarsinnaanerit. Taassumalu aamma kingunerisimavaa soorlu nunaqarfinni assersuutigiinnarlugu kalaallisut matematikkimi angusat qaffakkiartorput. Taavalu aamma illoqarfinni qallunaatut tuluttut taakkua angusat qaffasinnerullutik. Kisianni taassuma saniatigut suliniutit assigiinngitsut ingerlanneqarput soorlu angajoqqaanut attaveqarninni nukittorsaanerit ilaalu ilanngullugit. Taavalu aamma ilinniartitsisunik pikkorissaanerit maannakkut suliniutitta pingaarnerpaat ilagivaat tassa kommunit peqataatillugit kommunit pisariaqartitaat aallaavigalugit pikkorissaanerit ingerlanneqartarlutik. Kommunimi kommunimit pisariaqartitsinerit assigiinneq ajormata. Taakkua tusaaniarlugit massakkut sulinerit ingerlappagut. Aammalu ingerlanneqartariaqarput siunissami nukittorsaassagut annertunerusumik. Qujanaq. Oqallinneq massakkut ammarusuppara. Naalakkersuinikkut aaqqissuusseqqinniarneq qanoq isumaqarfigivisiuk? Kiisalu aamma uani oqaatigineqartoq inatsit tamakkiisumik malinneqartannginnera, tamakkiisumik malinneqalernissaanut ilissi Inatsisartunut iserussi qanoq tamanna anguniarnerissi. Kina siulliussava? Nivi, takanna. Qujanaq. Ersarippoq, aap. Takuuk, uanga isumaqarpunga amigaatigigipput piviusunngortitsinissami inatsimmi tassaavoq naalakkersuisoqarneq ersarissumik. Naalakkersuisoqartariaqarpugut ersarissumik anguniagalimmik kikkunnulluunniit paatsuungananngitsumik oqartumik aajuna angusassarput. Una aqqutitaarneqartoq malinneqartariaqarpoq. Ilumuussortumik unamminarnerpaaq unaavoq. Systemerput atugarput inunnut 5 milliardinut sanaajummat. Naalakkersuisut isumaqartarpugut inunnut 56.000-inut inornarnerpaajusoq. Naalakkersuisut nunamut tulluni oqaloqateqartussaavoq, naalakkersuisut atuarfinniittussaavoq. Takutillugu aqqut eqqortoq atorniaraanni sunaana amigaatigineqartoq. Borgmesterit aqqutigineqartussaapput, naalakkersuisuminngaanniit borgmesterimiillu oqaloqatigiinneq eqaannerujusariaqarpoq. Uanga isumaqarpunga nunatsinni Sanngiissutitta annerpaartarigaat pappilissanik kusassaaneq. Pappilissanik suliaqaraangatta isumaqartarpugut naammassilluta. Naalakkersuisullu una ukkatiginiarsarisaat Suun taanna imatut paasineqartariaqarpoq, iliuuseqarnissarput tullinnguupput una inatsit eqqartorneqartoq, inatsisitut imminermini ajoquteqanngilaq, timitaliinissarlu pisariaqarpoq, tassani kommunit susassaqartullu peqatigalugit aaqqissuussisariaqarpugut, pinngitsoorsinnaanngilagut kommunit taavalu aamma tassa ilinniartitsisut. Paasilluinnaqqissaarpara kisianni uani nalilersuinermi takutinneqartut qanorpiaq atorusuppigit? Immaqa pingaarnersuisinnaavutit, suut pingaarnerpaat tassani eqqaaneqartut, illit ingerlaqqinnissanni uani aaqqissuusseqqinnissannut atorniarpigit? Tassa imatut eqqarsartariaqarpugut nunatsinni meerartaqartugut nukittuunik ilikkarluarsinnaasunik. Isiginnittaaserput eqqarsaartaatserput nikisittariaqarpagut, meeqqagut sapiitsorsuupput aamma uagut politikerit sapiitsuusariaqarpugut. Benjamin, illit qanoq isumaqarpit? Qanoq una inatsit tamakkiisumik atuutsinneqalernissaanut suliniuteqarniarpisi? Ja, tassa Nunatta Qitornaaniit erseqqissaatigerusoqaarput. Atuarfiup atuarfitsialaap aallartinneqarnera tassa partiitsinni anguniaratsigu sivitsorlugu 10. klassimiit anisarneq isumaqaratta meeraavallaartuniit anisoqartartoq, taamaasilluni ingerlariaqqiffimmi assigiinngitsuni angusassat inornartorujussuarmik inissisimalersartutut meeqqanut inissinneqartartut. Taamaasilluni ilinniaqqittartut aallartittartut amerlasoorujussuupput. Aamma una ilanngullugu oqaatigerusoqaara inatsit tamakkiisumik atuutsinneqarsinnaasimanngippat. Soorunami pisariaqaqqissaarpoq arlaatigut naleqqussaanissaq, tassanilu tikkuaqqissaarparput, ilinniarfik, atuarfik tallillugu. Siornatigut periuseqarsimaneq iluatsikkiartulersimagaluartoq, ajoraluartumik. 11. klasse eqquteqqillugu imaluunniit. Suu, 11. klasse eqquteqqillugu pisariaqavippallu aamma arlaatigut iliuuseqartoqaqqissinnaavoq. Tassa uani inatsit tamakkiisumik atuutsinneqassappat, kivitsinneqassappat, taavalu taassuma Miillara Lennartip saqqummiussaa ilumoortoq atuutitsinissamik, piviusunngortitsinissamik tunngaviusoq tassani pineqassappata aamma ilinniartitsisut pinngitsoornatik malinnaatinneqartariaqarput. Taamaattumik aamma ilinniartitaaneq tassunga pinngitsoornani eqqartorneqartariaqarpoq, aamma ingerlajuartariaqarpoq nutarsaaneq. Qujanaq. Looqi, illit una nalilersuineq takutippaa tamakkiisumik atuutinneqalersimanngitsoq. Suleqatigiissitsisuninngaanniit tamakkiisumik atuutinneqalernissaanik qanoq suliniuteqarniarpisi? Qujanaq. Takusinnaavarput una eqqaaneqartoq 80-ikkunnili politikkiminngaanniit atuarfeqarneq laboratoriatut atorneqarsimasoq meeqqanut ilisimasaqarnerpaat sulisartunillu sullissaqartut ilisimaneqarnerpaat aamma eqquttarneqarsimanerat tusarsaavigineqanngilaq uani. Nutaaliaqqittoqassagaluarpat, nutaalioqqinnissarmik aamma siunissamiissinnaasarmat. Eqqunneqartariaqalerput IMAK-imi siulersuisut, sulisitsisut. Uagut politikerit laboratoriamik sanasussaanngilagut ukiut qulikkaarlugit nutarsartagassatsinnik. Suleqateqarnissaq, ja, sapiitsuusariaqanngilagut, oqartariaqarpugut suleqatigiikkutta tamatta IMAK, sulisitsisut kommunillu. Ilumoorsinnaannginnami aamma kommunini sulisut marluinnaasimammata ataqatigiissaarisussat kommunini tamani atuarfeqarfinnut. Tamanna immaqa aamma artukkiisimavugut kommunini sulisitsisussanik. Imannak siumut ingerlariaqqissagutta meeqqanik ilisimmaarinnerunerpaat atuarfinni sulisut, atuarfinni sulisut peqatigiiffinni IMAK-ikkarmiut, sulisunillu katersuutissartoq sulisitsisut utoqqatserpunga. Ilanngunneqarnerusalertariaqarput, politikerit kisimik aalajangertussaanngilaat atuarfik qanoq isikkoqassanersoq. Ja, qujanaq. Paninnguaq, ilissimi qanoq tamanna piviusunngortinneqarnissaa tamakkiisumik sulissutiginiarpisiuk? Qujanaq, uagut imatut isumaqarpunga Atassummik politikkikkut aaqqissuusseqqinnerit immaqa ukiuni kingullerni pikkoriffigivallaarsimavagut. Ukiut qulikkaarlugit taanna nalilersuisarneq annikippallaarpoq. Ullumikkut immaqa soorlu piviusunngortinneqanngitsoortut uku taaneqarsinnaapput familieklassi, skolefii, illoqarfiit allat soorlu isorliunerusuniittut, taakkualuunniit taamatut qulakkeerlugit suliarineqarnikuunngillat naammassillugit. Taamaammat atorfissallu atussavavut, aamma atorfissaqanngitsut soorunalimi ilinniutigissavavut. Atassummiillu taakkua pingaartillugit politikkikkut anguniakkat naammassiniarsarissavavut. Immitsinnut inorsinnata inatsisitigut. Lars Jørgen Kleist. Aap. Tassa apeqqutigivara tamassinnut una inatsit tamakkiisumik atuuttussanngortinneqarsimannginnera, tamakkiisumik atuutilissappat qanoq iliuuseqarfigissanerisi? Aap, siullermik Naleqqaminngaanniit anguniarparput illoqarfinnut nunaqarfinnilu meeqqat ilinniartitsisut atorfiit perorsarsimassuseq oqaatsiullu aallaavigalugit ingerlalluartut. Tassami nassuerutigisariaqarparput uagut politikerit kukkusimavugut. Politikerit sinaakkusiisussaapput, atuartitsisussaanngillat. Ilisimasallit naliliinerat atorneqanngilaq, suliassaqartut qarsutiinnarlugit allaffimmiut IMAK-i avaqqullugu massakkut meeqqasi siunissaat sanarfivaat. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Taamaammat meeqqat ilinniartitsisut angajoqqaavisullu peqatigalugit tulluusimaarluta atuarfeqarnissaq sinaakkusersussavarput. 2015-imi naliliineq aallaavigalugu maluginiarparput IMAK-iluunniit ataasinnguamilluunniit annertunerusumik peqataatinneqarsimanngitsoq. Tassalu taanna kukkunerujussuuvoq pissutigalugu. Unaana apeqqutigiga, qanorpiaq taanna nalilersuineq 2015-iminngaanneersoq tassani tikkuunneqartoq ilissi atorniarnerisi? Tassa ilaatigut tikkuunneqarput kommunit akisussaaffik tigummisinnaanngikkaat. Ilaatigut tikkuunneqarpoq kommunit sipaarniartartut atuarfeqarfiit eqqarsaatigalugit. Allaat tikkuunneqarpoq oqaatigineqarluni atuarfinni sipaarniarnerit pisarsimanerit aallaavigalugit ilinniartitsisulluunniit pikkorissarsinnaanngitsut imaluunniit killilerujussuarmik pikkorissartartut. Taamaattumik uagut isumaqarpugut taanna aaqqittariaqartoq, allaalluunniit aamma tassani misissuinermi oqaatigineqarpoq kommunit akisussaaffik tigummisinnaanngippassuk aatsaat Namminersorlutik Oqartussanut utertinneqartariaqartoq. Kisianni eqqaamassavarput aamma una. Atuarfitsialak eqqarsaatigalugu massakkut 2014-imut qiviarutta nalunngilarput 100-ugaata affaata missaai ingerlaqqinngitsoortartut. Massakkut 2018-imi kisitsisit pissarsiagut aallaavigalugit 100-ugaangata 70-it ingerlaqqinngitsoortarput. Ajortoqarluinnaqqissaarpoq aaqqissuussiinissamut tunngatillugu. Oqallinneq massakkut taava ingerlateqqilaanerpara, tassungalu tunngatillugu aamma ilanngutassiamut takusaqarallalaassaagut, ingerlaqqissuugut, una tullinnguullugu takusassarput tassa effektmålingimut tunngassuteqarpoq. Pulaariartigu. Meeqqat atuarfiat pitsaanerusumik angusaqarfiussappat, meeqqat atuarfiini ineriartorneq qinikkat qanimut malinnaavigisinnaasariaqarpaat. Ilaatigut tamanna anguneqarsinnaavoq meeqqat atuarfiini sunniutaasunik uuttuinikkut piumasaqaatit aalajangersimasut atorlugit, tassa aamma taaneqartartut effektmålingit. Tassa ineriartortitsiniaraanni misileraasoqartariaqarpoq. Taavalu misileraanerit qanoq kinguneqarneri paasineqartariaqarlutik, taavalu inerisarneqaqqittariaqartaramik soorunami. Taava taakku aamma effektmåling atorneqarsinnaagaluarput siammarsaalluni periutsini iluatsittuni. Ukiakkut Inatsisartut ataatsimiimmata meeqqat atuarfiini sunniutaasunik uuttuinikkut piumasaqaatit aalajangersimasut inatsimmiit Inatsisartut amerlanerussuteqarluartut peerpaat. Tassa inatsisitigut ukioq kingulleq peerneqarpoq. Uuttuinernut aalajangersimasunut piumasaqaatit peerneqarneri ilisimatusartup uggoraa. Isumaqarporlu meeqqat atuarfiat qanoq pitsanngorsarneqarnissaa paaserusukkaanni qinikkat nunarsuup sinneranut kaajallaaqqaartariaqanngitsut. Tassami maani nunami atuarfippassuaqarmat ingerlalluartunik ilinniarfiulluarsinnaasunillu. Atuarfiit ingerlalluartut, sooruna ingerlalluarneri paasisuugutsigit, tunngaviit suunersut, taakku suliniutit atuarfinnut allanut ingerlateqqinneqarsinnaassagaluarput. Imminut taamaasillutik atuarfiit ikioqatigiinnerusinnaagaluarput imminut ilikkagaqarfigalutik suunuku meeqqat atuarfianni pisariaqartinneqartut. Taanna aallaaviusussaagaluartoq. Nunani allani pissutsit aallaaviginagit. Tassa uanga aamma oqariartuutigineqarpoq, suna tamarmi ajortuinnaanngilaq aamma atuarfeqarpoq ingerlalluartunik. Kisianni Doris, pingaarutilerujussuuvoq massakkut aamma meeqqat atuarfiat aamma inissisimatillugu ataavaartumik aamma nalilersuisarneri. Sooruna, sukumiisumik piumasaqaatit ukua uuttuinissamut peerisi? Siullermik oqaatigissavarput una nunarsuarmi kaajallaaqqaarnissamut oqalunneq uani Amerikkarmiut namminneq aggersarnikuugaannga Amerikkallu iluani angalanera namminneq akilerlugu aammalu ineqarnikka suut tamarmik isumaginikuugaat atuartitaanerup ilinniartitaanerullu ataqatigiissumik aaqqissuuteqqinnissaanut atatillugu. Tassani atuarfik kisimik pineqanngilaq, kisianni aamma ilinniarfinni ingerlaqqittarnissaq pineqarpoq pissutigalugu inuusuttut ullumikkut meeqqat atuarfianninngaanniit naammassigaangamik 30, tassami amerlasoorujussuit ingerlaqqinngitsoortarput. Taavalu uani massakkut aaqqissuusseqqinnissatsinnut anguniarparput meeqqat tamaavimmik sapinngisamik ilinniarfinnut ingerlaqqittarnissaat. Anguniakkassaq taakku tikissavagut, una apeqqutit akisinnaalaartuuvoq, sooruna taakkua immikkut piumasaqaat effektmålingimik taasartakkagut peerisi? Taakkununnga tunngatillugu erseqqissaasoqarnissaa pisariaqartippara. Kisianni uani oqaatigisattut siullermik oqariartuutigineqartoq soorlu attavinnguaq, allamut tunngatillugu akerusukkaluarama nappaallunga oqaatigigamiuk Nivip naalakkersuisutut tullunga. Doris Jakobsen, una apeqqutigiuk, sooruna peerisi? Tassa ullumikkut nalilersuisoqarnikuuvoq. Taavalu aamma nalilersuinerup kingornatigut isumaqatigiissutigineqarpoq soorunalimi pitsaanerpaasut tassa ilinniartitsisut assigiinngitsut kommunillu isumasioqatigiinnerit ingerlanneqartarnikuupput, taavalu isumasioqatigiinnerit taakkua ingerlanneqarneratigut kommunit kissaataat malillugit taamatut aaqqissuussisoqarnikuulluni. Kisianni taanna akereerpara, taassuma saniatigut oqaatigineqarpoq tullunga ingerlasariaqartunga naalakkersuisutut. Nivi Olsenimik oqaatigisariaqarpara, ullumikkut aatsaat taama tunngatigisumik naalakkersuinikkut ilinniartitaanermut atuartitaanermut ingerlatsisoqarpoq. Siornatigut skolebestyrelsit naapinneqanngisaannartut illoqarfinni assigiinngitsunik angalagaangama allaat ataatsimeeqatigisarpakka, Ullumikkut skolebestyrelsit tassa angajoqqaat siunnersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut aamma Naalakkersuisutut tikillugit oqaloqatigalugit ilinniartitsisut pisortai ornillugit ilinniartitsisullu assigiinngitsut ataatsimeeqatigalugit. Taanna ullumikkut pisariaqartinneqarpoq. Taavalu aamma ullumikkut kalaalerpassuit kalaallisuinnaq oqaasillit ingerlaqqinngitsoortarput ilinniarfinni inissaqartinneqannginnami. Taakkualu massakkut aatsaat ingerlaqqissinnaalernissaat anguniarlugu aaqqissuusseqqinnerit aamma ingerlanneqarput. Inuttat ajornartorsiutillu ullumikkut ingerlaqqinngitsoortarput. Massakkullu aaqqissuusseqqinnissatsinnut taakkua tamarmik periarfissinneqarnissaat tassa anguniarparput. Imaattoq piffissaq ingerlapallattorujussuugami toqqaannartumik Nivimut oqariartuuteqarpoq, akitilaassavakka Nivi. Tassa oqarpunga naalakkersuisoqartariaqarpugut. Dorisimut imaat arsamik ilorujunneqanngilaq. Oqartungaana una ajornartorsiut aaqqinneqassappat naalakkersuinikkut ersareqqissaartumik iliorluta takuteqqissaartariaqarparput. Assersuutigilaarlara una naalakkersuinikkut pingaartorujorujussuuvoq nunarput siammasikkami atuarfiit 80 sinnerlugit atuarfeqaratta nunatsinni. Imaaliortoqarsinnaanera Demokraatininngaanniit ingerlannikuusarput aamma iluatsittorujussuaq. Aqutsisut tamaasa katersoriarlugit, angusanukoq qanoq ittut, angusat imaapput, sunaana iluatsittoq, sunaana iluatsinngitsoq, taava aajuna pingaarnerpaaq effektmålingimut tunngasoq. Effektmålingeqanngikkutta siuariartorsinnaanngilagut. Inuit takusariaqarpaat angusaq qanoq issimanersoq, taava alloriaqqinniaruni ila målerneqartanngikkutta, nalilerneqartanngikkutta qanoq ililluta siuariartussagatta. Taamaattumik kukkunerujorujussuuvoq taanna alloriarneq, effektmålingeqartariaqarpoq, aamma nalilersuinerit ingerlasariaqarput, takusinnaaniassagatsigu atuarfimmi ataasiakkaami sooruna una 80 procentimut qaffassimasoq ukiup ataatsip iluani qanoq ilioravit. Taamaaliunngikkutta siuariartorsinnaanngilagut, ersigisariaqanngilagut naliliisinnaanerit, naliliisinnaanerit anaartaataanngillat, naliliinerinukua siuariartornissatsinnut atugassagut, tassa taakku naalakkersuinikkut ersarissumik aamma anguniagassaasariaqarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit aamma una peerneqarnissaanut akuerseqataapput, tassa aalajangersimasut ukua effektmålingimut tunngasut peerneqarnissaannut aamma akuersaaqataallusi. Soorlu oqaatigigaa taava qanoq isilluta paasissavarput suut iluatsissimanersut, suut iluatsissimannginnersut. Jaani. Tassa massakkut una nalilersuisimaneq 15 matuuttoq massakkut tassa taanna iliuuseqarfiginiarparput. Uagut matumani siunnersuuteqarpugut. Atuarfinni misissuisarnerit eqqarsaatigalugit angusat piinnarnerit kisianni aamma inuuniarnikkut meeqqat atugaat, atuarfimmi atugaat misissorneqartariaqartut. Taakkuupput assilissamik anginerusumik pilersitsisussat, tamakkiisumik isiginngitsumik misissuinerit aamma pisariaqartippagut, taannaavoq massakkut aamma amigaatigisarput, taanna aamma ilinniartitsisut kattuffianninngaanniit ujartorneqartoq. Taamaattumik uagut Inatsisartuni iserutta taanna siunnersuutigissamaarparput, aamma neriuppunga aamma suleqatiserineqarumaarlugit tassunga tunngasugut. Illit qanoq isumaqarpit taassuma tunngatillugu? Ja, tassa ilumoqqissaarsorivara uanga, ukua pikkorissutsimut uuttuutit pingaaruteqarluinnarpoq inuiaqatigiinni ilisimassallugu, sumut inissisimavugut. Aamma una assut nuannarilluinnarpara, eqqaaneqartaqattaarmat aamma uggoreqaara taassuma peerneqarsimammat uggornartorujussuuvoq. Kisianni aamma una erseqqissaatigerusoqaara tassa, atuarfimmi inatsit tamakkiisoq eqqunneqanngilaq, atuutsinneqanngilaq pissutigalugu atuarfik tamakkiisumik kivissinnaanngimmagu, atuarfiup kivissinnaanngimmagu tamakkiisumik inatsit taanna. Taavalu sivikippallaarluni atuarfiit taakku. Suli pitsaanerulinngilaq atuarfiit iluminni borgmesterimik oqaloqateqassagunik illoqarfiit ilarparpassuit allamiipput. Angalaqattaartariaqarput, qanitsumik suleqatigiinneq ingerlanneqassappat tassa borgmesteri nunaqqatigineqartariaqarpoq. Una pitsaassuseq effektmåling eqqarsaatigalugu qanoq ilissi taanna ingerlanniarpisiuk? Tassa effektmålingimut tunngatillugu taakkua trintestimik taaneqartartut. Taakkua isumaqarpunga peerneqarsimasut ikkuteqqinneqartariaqartut. Saniatigullu aamma ilassuseqaqqittariaqarpoq pissutigalugu oqartussaaffiit ukua tigusassagut allallu piareersarfigissagutsigit aamma allatigut iliorluta piareersarfigereertariaqarpugut, utaqqiinnarsinnaanngilarput takkuppata aatsaat piareersarluta. Qujanaq. Looqi, illit qanoq isumaqarpit? Malugisinnaagakku una oqallinnermi ilanngukkiartuaarneqartoq kommunerujussuit Tassami. Amerlaseqqinnissaat aamma anguniarneqartoq. Milliardit atorsinnaanngilarput tassunga. Kommunerujussuit atukkagut, sungiukkiartukkagut atorluarniartigit. Ima fjernundervisningeqarpoq, Skypeqarpoq. Borgmesteri illoqarfigitigisariaqanngilaq angusaqassagutta suleqatigiilluta. Una aamma imannak oqaaseqarfigisinnaavara. Illoqarfeqatigiikkaluani atuarfinni assigiinngitsorujussuarnik ingerlaaseqartoqartarpoq. Atuarfik nutaaq qinngutsinniittoq ingerlalluarsimavoq. Sooruna taanna tusarniaavigineqarsimanngitsoq qanoq iliorassiguna. Atuarfimmi uani ingerlanerluttoqarpoq. Aamma tassani isertoqarsinnaagaluarpoq. Susoqarmat una ingerlanerluttoqartoq. Qanoq ikioqatigiissinnaagut. Illoqarfeqatigiillutik aali qanittuarannguupput. Sumut tamarmi suleqatigiinnissat periarfissamik ammapput ungasikkaluarutta atortorissaarnerulernikuuvugut. Tamakku suut tamaasa atortariaqarpagut milliardimillu miloriusseqqinnatta ajornartorsiummut. Atassut. Qujanaq. Uagut una uuttuinerit sukumiisut peerneqarsimasut isumaqatiginngilluinnarparput. Aamma naapertuutigittut isigivarput. Pissutigalugu ullumikkut kulturip eqqarsaatigalugu qanoq ikkunneqarnikuupput ilaatigut avannaani seqinersiortarput fejrivaat, nunanut allanut naleqqersuunnersuaq naammaleqaaq, nunanut allanut malinnaanersuaq naammaleqaaq, uagut nammineerluta immitsinnut kalaallit misissullaqqitsigaluta soormi taanna uuttuineq peernagu taanna tassunga atorluaannarutsigu. Sukkununa iluatsissimasoq Aski, sukkununa iluatsissimasoq Aasianni atuarfik assersuutigalugu. Taava paarlaatseqatigiittoqassaaq taamaalilluni nunanut allaninngaanniit inatsit uagutsinnut inuuttut kulturitsinnut attuumassuteqanngitsut malinnginnerussagatsigit. Qujan. Lars Jørgen, illit qanoq isumaqarpit, ukua eqquseqqissavagut imaluunniit? Tassa uagut taanna aamma isumaqatiginngilarput peerneqarsimanerat eqqarsaatigalugu. Pissutigalugu nalunngilarput aamma atuarfiit arlallit ingerlalluartorujussuit, uagut soorlu ukiut marluk matuma siornatigut Sisimiuninngaanniit nuuppugut. Tassanilu maluginiarnikuuarput ingammik Minngortuunnguup Atuarfia nersortariaqarput aqutsilluartoqarneranik assigisaanillu pitsassuarmik ingerlavoq. Oqarluaannarluni immaqa atuarfitsialammik ingerlatsinerat Kalaallit Nunaanni immaqa pitsaanerpaat ilagivaat. Kisianni una aamma eqqaalaarusupparput. Tassunga tunngassuteqarpa? Piffissaq ingerlapallakkami. Tassa kisianni aamma oqalutsittariaqarpatsigut, allat oqalutsissinnaavakkit. Tassa una sammivarput massakkut aamma oqalutsissinnaasariaqarpatsigut. Uagut aamma una eqqaarusupparput. Uagut Partii Naleqqaminngaanniit anguniarparput naalagaaffinngornissarput. Naalagaaffinngornissatsinnut tunngatillugu pisariaqarluinnaqqissaarpoq sinerissami nunaqarfinni allanilu inuusuttuaqqat meeqqallu katassimasagut angussallugit. Taamaattumik oqarpugut pinngitsuunngilluinnarluni sinerissami aamma kalaallit, kalaallisuinnaq oqaluttut, allassinnaasut, atuarluarsinnaasullu periarfissaqartariaqartut ilinniaqqinnissaminnut. Qujan, qujan, aamma una qujan, naamik, atuarfik sammineqarpoq, pitsaassuseq sammineqarpoq, tassa massakkut taanna eqqartorparput, oqallinneq tassani tikkusuppara. Doris. Uani oqariartuutigineqarpoq. Taakkua piumasaqaatit aalajangersimasut peerneqarneri isumaqatigineqanngitsut. Illit taakkununnga aatsaat oqariartuutiginnittunut qanoq akissuteqassavit? Tassa eqqaamaneqassaaq siullermik uanga peqqinnissamut naalakkersuisuuvunga kingusinnerusukkut ilinniartitaanermut naalakkersuisunngorlunga. Taamaammat suliat assigiinngitsumik ingerlanneqarnikuupput. Taamaakkaluartoq isumaqarpunga nalilersuiuarnissaq taanna Siumuminngaanniit pingaartipparput. Aamma pisariaqarpoq, taakkua maannakkut aaqqissuusseqqinnitsinni anguniarparput atuarfitsialaap aamma ilinniartitaanerit pitsaaqutai ajoqutai tamarmik nalilersorneqassasut IMAK-ikkut allallu susassaqartut GE-kkut, SIK-kkut ilaalu ilanngullugit tamarmik peqataatinneqarput. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq kikkut tamarmik peqataatinneqanngitsut. Aamma taassuma saniatigut isumaqarpunga nunarsuarmut allanut mattulluta pissanngitsugut, nunarsuarmioqataavugut, nunarput annertuumik soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Taamaammat una ajuusaarnarpoq nunatsinni mattulluta pissagutta, nunarsuarmioqatigut taavalu aamma nunani avannarlernitta allallu suleqatigut isumaqarpunga tamakkua tamaasa ammaffigalugit suleqatigalugillu nunatsinni kulturerput aallaavigalugu siuarsaasariaqartugut. Effektmåling ukua ugguarineqarpoq peerneqarmata, illit eqquteqqinniarpigit? Tassa isumaqarpunga tamatta atuarfitsialaap pitsaasumik ingerlateqqinneqarnissaa pingaartikkipput. Taamaammat taanna anguniarlugu suleqqissuugut. Aap, nalilersuinissaq taakkua pisariaqarput. Nalilersuisarnissaq taakkua pingaaruteqarput. Pingaaruteqarpoq, tassa ima paasisariaqarpoq eqquteqqinneqassapput. Oqarnianngilanga eqquteqqinneqassapput, kisianni isumaqarpunga suleqatigiilluta taanna angussapput. Yes, ingerlaqqissuugut massakkut tullinnguullugu pulaartoqassagatta. Bodil Kleist, tikilluarit. Ukiut sisamat matuma siorna aamma meeqqat atuarfia pillugu qineqqusaarnermut oqallitsitsisoqarmat peqataavutit. Tassani ilaatigut oqariartuutigivat ilinniartut, atuartut, meeqqat atuarfianni atuariartortartut. Tunuamilaassaanngangooq, atuariartortartut, tassa takkuttartut, iluamik sinissimanatik, atuagaasiveqarnatik, atortussaminnik nassarsimanatik, ilinniakkerisimanatik. Ullumikkut pissutsit qanoq isikkoqarpat? Ullumikkut pissutsit allaanerugaanngillat. Massakkut una oqallinneq qaffasippallaaqimmat atuarfimmi isertilaassavassi. Pissusiviusunut. 24-nik atuartuuteqarpunga, taakkunannga qulit ingerlalluartuupput, angajoqqaavilu, angajoqqaaminni taakku isumagineqarluartuugamik. Taava tulliit tallimat, taakku pikkorissuugamik aamma taakku ingerlalluassapput, angajoqqaavi ilaatigut immaqa takkuttuaannanngikkaluarlutik. Tullinnguuttut taakku tallimannguit, taakkua ikiorserneqarlutik ajunngitsumik ingerlasinnaapput, angajoqqaavi taakkua sukkut tamaana takkussinnaasarput. Taava uku sisamannguit sinneruttut, tassaapput taakku assigiinngitsutigut ajornartorsiortut atuartut, assigiinngitsutigut angerlarsimaffimmi arlaatigut ajornartorsiutillit. Tassa taakkua unamminartuupput. Aamma assigiinngitsut unamminartut ukuusinnaapput atuarfiup iluani, massakkut atuartut 26, 24, klassit iluani mikisumi inissaqarpianngitsumi atuartinniarlugit, gruppearbejdertinniarlugit, immikkut nuannilaartunnguamik sammisaqartinniarlugit, inissaqanngilagut. Taava ini ilua sukkasoorujussuarmik silaannalullisarpoq. Atuarfiimmi ullumikkut atuarfigisagut nutaanngitsorsuupput, 60-ikkunni, 70-ikkunni sanaajupput. Taamaattumik silaannarissarfiit assigisaallu atuarfiup sananeqarneri ullutsinnut naleqqukkunnaarnikuullutik. Atuartut, atuariartortartut piareersimanatik, aamma taakku avaqqunneqarsinnaanngillat atuartut atuakkerisimaнаtik, atortussaqaratik, allaat atuartut arlalissuit atuagaasiveqaratik, atuariartortartut. Taava aamma ajornartorsiutinut ilaapput piviusunut meerannguit atuartut, angajoqqaat qaammat naaleraangat ullut marluk pingasut sioqqullugit stressilersartut atuartut pissangallutik. Taakkulu aningaasarsereernerup kingorna amerlasuut atuariartorniajorput aqaguani. Takkuttunnguit taakku tassaasarput imaattortut. Tassaasarput unnuami immaqa eqqumatitaasimallutik qasullutik atuariartortut. Tassa ukiut sisamat ingerlaneranni pissutsit allanngorpallaarsimanngillat. Ukiut sisamat ingerlaneranni pissutsit imatut allanngorsimanngillat, sualummik illoqarfissuarmiuulluni ilaa aamma manna illoqarfissuaq angajoqqaanik imaluunniit inunnik tikinneqarnissaminut pilerinartuugami. Bodil, periarfissikkusuppakkit ukiorparpassuarni ilinniartitsisut misilittakkat annertoorujussuupput. Ullumikkut Uskimi ilinniartitsisuuvutit. Kiisalu aamma IMAK-imi ilaasortaallutit. Ukua politikerit oqariartorfigissagukkit, apeqquteqarfigerusukkukkit, periarfissikkusuppakkit. Suu, uanga politikerinut imatut oqariartussagaluarpunga, kommunit assigiinngitsut, assigiinngitsutigut aningaasaatillit, aningaasartuutillit, aningaasallit, Atuarfii assigiinngitsorujussuarmik ingerlanneqartut malunnarpoq. Taamaattumik atuartut illoqarfinni, nunaqarfinni assigiinngitsuninngaanniit atugaat allanngornikorujussuuvoq. Aningaasarlunneq peqqutigalugu. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ilinniarluarsimasumik, ilinniagartuumik, naalakkersuisoqarnissaq, ilinniarnerup aqqutaani tamanik misilittagalik. Isumaqarpunga taanna pingaarutilerujussuusoq ilinniartitaanermi, taamaattumik naalakkersuisoqassalluta. Taava aamma pingaaruteqarpoq atuarfiit ullutsinnut naleqquttunngorlugit pigisassagut, taavalu soorlu inatsisini nutaanik politikerit sanaartoraangamik imaluunniit allanngortitserigaangamik tamatta peqataatittariaqarpaatigut uku atuarfiit ittukkui assigisaalu taava kisiisa piginagit. Bodil, qujanaq, massakkut ingerlateqqalerpakka taakku. Taajukkatit politikerinut. Tassa tusaasinnaavarput pissutsit sakkortoorujussuupput, ilinniartitsisut ulluinnarni nalaattagaa imaannaanngillat. Bodiliminngaanniit oqariartuutigineqartut ingerlateqqissavakka ilissinnut. Jaani, ilinninngaanniit aallarteriarutta. Tassa qujanaq Bodilip nassuiaatinik ersarissaanermullu. Aamma taakkua pisariaqarput tusassallugit maani eqqartuinermi ulluinnarni atugarineqartut tusassallugu, qujanaq maanngaravit. Uanga ilisarisinnaavakka atuarfiup illutaanut tunngatillugu sanaartornermi perorsaariaatsimut tulluussagaanerusunut sanaartortarnissarput taanna aamma isumaqatigaara. Taannaavoq meeqqanut avatangiisinut pilersitsisussaq, atuarusulersitsisumik pilersitsisussaq, aamma ilinniartitsisut ilinniartitsiffigerusunissaannut pilersitsisussaq. Ullumikkut atuarfipparujussuit imaat nunatsinniittut karseeqqatullu suut illugit imaat atuarfiit inississorneqartarput. Taannartaa aamma avatangiisertaa aamma eqqarsaatigilluartariaqarparput perorsaariaatsimut tulluuttumik atuarfimmik illutaliinissaq. Taanna uagut inuiaqatigiinninngaanniit sulissutigissavarput. Taavalu aamma kommunit assigiinngitsunik atugassaqartitsinerannut tunngatillugu aningaasaqarnerullu aamma assigiinnera peqqutaalluni aamma pisussaaffigissavarput nuna tamakkerlugu politikeritut nalimmassaanissarput. Imaassinnaanngilaq Qaanaami maanilu Nuummi ilinniartitsisut assigiippallaamik atugaqartissallugu meeqqagut. Taava nalimmassaasariaqarpugut, ilikkagassaat taakkua piumasaqaatigineqarput naammassineqassappata, nalimmassaaneq taavalu aamma atugarisatigut pittanngorsaaneq sulissutigisariaqarparput. Anders Benjaminsen. Ja, qujanaq. Tassa Puutip qujanaq apeqqutinnut, taava aamma ilinniartitsisorpassuit sinerissamiittut pikkorillutik sulisut nersulaartariaqarpagut tamarmik. Una erseqqissaatigerusunnaqaaq ila tassa uagut kommunerujussuit eqqartortuaratsigit. Tassa nikinganerujussuaq ajoraluartumik ila eqqartortuarparput, illoqarfinni illoqarfinnut borgmesterimik oqaloqateqarsinnaannginneq, naak ilaatigut uparuarneqaraluarluta, ima ajornanngitsigimmat aaqqittaannariaallugu. Kisianni uanga eqqaamasakka malillugit inuusuttuaraallungali taanna fjernundervisningimi pisartagaat tusartualerparput ulloq manna tikillugu annerusumik iluatsilluartumik oqaatigineqartusarsimanngilara. Taamaammat suna tamaat utoqqatsissutigissallugu elektronikkimut tunngasut tulluarpallaanngilaq. Kisianni una isumaga naapertorlugu Nunatta Qitornaaniit tassa kommunit assigiinnerusumik atuarfiit ingerlanneqalissappata allamik aqqutissaqarpallaanngilaq, tassa borgmesteri qaninnerulluni atuarfimmut suleqataasariaqarpoq. Aamma illoqarfik najugaq ilisimanissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Innuttaasut atuartut kia meerarai, kikkut sorivaat, Kalaallit Nunaanni qanoruna, nalunngeqatigiinnissutsit aqqaneq amerlanerpaartaajulluta najugaqarpugut. Aamma kammalaatersornertut taaqqajaaneqartartorujussuugaluartoq taanna, kisianni una assut eqqarsaatigeqqunaqaaq nalilersuisarnermut tunngasut aamma pinngitsoornatik qaqinneqartariaqarput. Ukua taasai kisitsisit ikiorserneqartariaqartut tallimat taavalu sisamat taakkua ikiorserneqartariaqavissut. Kisitsisit taakkua atuartut 24 akornanni takutippaat qanoq annertutigisumik ikiorserneqartariaqarneq, tassa affangajaat tikereerpai tassani. Bodil ukua eqqartorpaa ilaa tassa ulluinnarni meeqqat sinissimanatik atuagaasiveqaratik ilinniakkerisimanatik atuariartortartut. Taakkua qanoq ilissi iliuuseqarfiginiarpisigit? Tassa pinngitsoornani taanna meeraq kisiat eqqarsaatiginagu ingerlanneqartariaqarpoq. Angajoqqaat tassani ilaatinneqarluinnaqqissaartariaqarput, ajornartorsiortoqartillugu ilaqutariit iluanni ornigulluni oqaloqatiginnikkiartortarneq assigiinngitsutigut illoqarfinni imaluunniit misilittakkatigut iluatsilluarsimasoq isumaqarpunga aqqutissatsialaasut pitsaanerpaajusoq. Kikkut taamaaliussappat? Tassani eqqarsaatigineqarsinnaavoq immaqa atuarfiit ilinniartitsisut allallu imaluunniit pædagogit aallartinneqarsinnaapput immaqaluunniit assigiinngitsut suleqatigiissinneqarsinnaapput soorlu assingusinnaavoq pinerluttoqarsimatillugu politiit ila maannakkut Sisimiuni oqaloqatiginnikkiartortarput taannalu iluatsilluartutut takuneqarsimavoq aamma takussutissaqarpoq. Taava tassa ilinniartitsisut isumaginninnerup iluani sulinerusariaqalerput. Taamatut isumaqanngikkaluarpunga ilinniartitsisut ilinniartitsissapput. Pitsaanerusumik aaqqissuussinikkut aamma una kivitassaq ila atuarfiup ajoraluartumik oqaatigivarput tassa tamakkerlugu taanna kivineqartanngitsoq. Tassuuna ila sivitsuinikkut periarfissaqaqqissaagut ilinniaqqinnissaanut atuartut taassuma tunngaviliinissaanut. Taava aamma eqqaamasariaqarparput oqartussaaffiit tigooralerpagut, piareersarfigisariaqarpagut, massakkut inissisimaneq suli pitsaaneroqqittariaqarpoq. Ja. Naak pikkorissunik sulisoqaraluarluta. Partii Naleraq, ilissi qanoq isumaqarpit? Aap, Bodilip taakkartugai taakkua ajornartorsiutit atuarfimmi ilisarisinnaaqaagut. Aamma misissuinitsinni assigisaanillu ajoraluartumik massakkut nunatsinni meeqqanik 14.000-ininngaanniit 5.000-it atuarliortorujussuupput. Taamaattumik kivitassaqarpugut annertoorujussuarmik meeqqat eqqarsaatigalugit. Ilinniartitsisut atuarisaat qiviarutsigit ilumoorluinnaqqissaarpoq Bodilip oqarnerani kommunit aningaasaqarnerat aallaavigalugu atuarfinnut aningaasaliissutit aaqqinneqartarput. Allallu eqqarsaatigalugit soorlu Kujataani imaluunniit Nuummi maani taanna eqqarsaatigalugu malunnarpoq ilinniartitsisut atuarisaat eqqarsaatigalugit pikkorissartitsisarnerit psykisk arbejdsmiljømut tunngasut allallu ingerlanneqarneq ajortut taamaalillutalu aamma tupinnanngitsumik ilinniartitsisut uippakajaarnermik ilaatigut assigiinngitsunik aamma aqqusaagartartut. Isumaqarpunga aamma pingaaruteqarluinnaqqissaartoq eqqaassallugu. Bodilip eqqaavaa ilaatigut aamma atuarfiit nungussimasut imaluunniit nungullarsimanermik iluamik atorneqarsinnaanngitsut. Sanaartortariaqarpugut nutaanik atuarfinnik. Nutaavik nutaanik aningaasanik ulikkaarpugut. Imaasiallakkatta, Suminngaanniit aningaasanik ulikkaarpugut? Aningaasanik ulikkaarpugut. Imaasiallakkatta 2 milliard nassaaraagut timmisartuarfissualiorniarluta pilersaarusiuleratta. Taamaattumik aningaasanik ulikkaarpugut, finanslovi qiviaraanni, aktieselskabit sinneqartoorutaat ukiorpassuarni tigusussaavagut, finanslovi tigussaavaat, imaluunniit naalakkersuisut tigussaavaat, timmisartuarfissualiornissamut tunngatillugu akiliutissat. Taassuma saniatigut aamma massakkut imatut aaqqissuussinerput ingerlavoq. Illuut A/S, INI A/S, Iserit A/S, immikkut tamarmik. Meeqqat atuarfiat uani eqqartorparput. Sikuki, tassa apeqqutigigakkumiuna suminngaanniit aningaasat taakkua aassavagut. Uani aamma. Uani aamma teknologiimik tunngatillugu ilaatigut oqalaarusuppara. Dorisip naalakkersuisutut nunaqarfiit ilaat tikissimassagaluaramiit ajornartorsiornerpaat Qeqertami Avanersuarmi Iridiummi atorlugu taamaallaat attaveqarput, IT-mi atuartitsisinnaanngillalluunniit pissutigalugu attaveqaatit ajugaarmata. Yes, Dorisimik ingerlateqqissavarput, toqqaannartumik taanna, Doris. Neriuppunga taava allanik aamma oqalussinnaassallunga massakkut. Qeqertaq tikinnikuuara. Lars Jørgen. Doris, taanna pillugu akitissaqqaarpakkit. Una okay. Qimannaveersaalaarutsigu siullermik Puutit oqariartuutigisaa. Ja, tassa qeqertat tikinnikuuara aamma nunaqarfiit assigiinngitsut tikittaqattaarpakka aap ilaana uani naalakkersuisuuninni illoqarfiit nunaqarfiillu ilanngullugit. Kisianni taassuma saniatigut isumaqarpunga qineqqusaaraanni ilisimasariaqarpoq suut Naalakkersuisut Inatsisartut akisussaaffigineraat, suullu kommunip akisussaaffigineraat. Ullumikkut atuarfinni sanaartorneq. Taavalu aamma atuarfinni aserfallatsaaliuineq kommunip akisussaaffiata iluaniippoq. Ullumikkut Inuit Ataqatigiit oqariartorput ikilisinneqassasut atuarfimmi klassini amerlassusaat. Kisianni ullumikkut meeqqat atuarfiit qiviarutsigit klassit amigareerput. Taamaammat kommuni artukkerneqartussaapput annertuumik aningaasatigut. Taanna sillimaffigisariaqarpoq, siunertaq ajunngikkaluaqaaq. Taamaammat uani eqqaamaneqartariaqarpoq kommuni annertuumik tassani suliassaqarmata. Uani Puutili oqaatigisaa tassa ilumoorpoq, ullumikkut meeqqat kinguaassiuutitigut atornerluneqartartut amerlasoorujussuupput, 70-ikkunni inunngorsimasut arnat affaat kinguaassiuutitigut atornerluneqarsimapput. Taamaammat meerartaat eqqarsaatigaanni ullumikkut eqqugaasimasut amerlasoorujussuupput aammalu annersaaffigiusuni peroriartortut. Taakkua eqqarsaatigalugit annertuumik suliassaqarpugut, specialundervisningertartut 400-upput nunarput tamakkerlugu. Aningaasarpassuarnik naleqarput. Taamaammat ilaqutariit ataatsimut nukittorsarneqartarnissaat taanna anguniartariaqarparput. Ullumikkut tiimilerinik pikkorissaasoqartarpoq, kisianni sunniutai annikitsuararsuupput annertunerusumik iluaqutaasimanngillat. Taamaammat massakkut naalakkersuisuunitsinni aalajangerpugut aamma tiimilerit ilinniartitaaneranni aallartitsisoqassasoq. Taamaalilluni piginnaasaqarnerusut sinerissami sumi tamaani assigiinngitsut ilinniartitsisut taama amigaataatigitillugit ima qaffassaasoqassammat. Aamma digitaliseerivugut, atuakkat tamarmik digitaliseerneqarput. Kisianni ullumikkut ilinniusiortut sisamaannaapput. Amerlineqartariaqarput aningaasatigut uani qinigaaffimmi tullermi. Taamaalilluni aamma atuartitaanermi atortorissaarutit assigiinngitsut pisariaqarmata. Kommunalbestyrelse ullumikkut akisussaasuupput atuarfimmi nakkutiginninnernut. Taamaammat aamma taakkua annertoorujussuarmik akisussaaffeqarput nakkutiginninnissamut. Qujanaq. Tamatta akisussaasariaqarpugut. Nivi. Puutili qujanarujussuaq apuussarnut. Demokraatininngaanniit aaqqiissummik peqarpugut siunniussatsinnik, tassa imaappoq angajoqqaat, amerlavallaaqaat, piumasaqaatitalimmik atuarfimminngaanniit tunisinnginnerat. Tassa imaappoq isumaqatigiissuteqartariaqarpoq ersarissumik, nutartertuagassamik, angajoqqaaq, atuarfik meeqqallu akornanni sunaana isumaqatigiissutiginiaripput. Angajoqqaassua. Angajoqqaarpassuaqarmat MIO-minngaanniit aamma oqaatigineqartumik. Piumapput aamma meerartik pitsaanerpaamik angusaqartikkusuppaat. Kisianni peqquterpassuit assigiinngitsut peqqutigalugit nalorsarput. Qanoruna taperserniariga meerara. Tassani pinngitsoortissinnaavarput nalorsarneq. Isumaqatigiissutit atsiukkat uniutsikkaanni aggersaanerit, oqaloqatigiinnerit, pitsaanerit aqunneqartariaqarput. Taava una oqaatigerusuppara: Inuiaqatigiittut namminersulerniartutut ilumoorsinnaanngilaq atuarfinnut akissaqanngitsugut. Meerarpassuit qassikkaarlutik klassini issiapput. Naalakkersuisut ikkuttut kingulliit imaaliallannerinnakku naalakkersuisoqarfimmi pilersitsipput. Tunngaviusumik inatsisissamik pilersitsipput, 7 millionilimmik inissaannik allaffissaannik tunineqarput. Isumaqarpunga uani politikkikkut pingaarnersiuineq equngasoq. Politikkikkut pingaartinnerusariaqarpagut namminiilivikkusukkatta, meerartatta atugaat, politikkerit atugaat pingaarnerunngillat. Uagut ajunngilagut aamma uumassaqqaarpugut suliffitsinni. Siunissagut angusisussat eqqussisussat namminiilivinnermi tassaapput meeqqat. Una oqaatigilaarlara naggataatigut. Nunatsinni atuarfik ima tulluussagaanngitsigaaq. Meeqqat nukappiaqqat sinerissami amerlapput aalisarnermi sinnattullit. Aalisartunngorusulluni meeraq sinnattoqartoq atuagarsornermut siunertaqannginnavik ammut isiginnittarneq immaqaluunniit aalisartunngorusuttuni naqisimanninni unitsittariaqarparput. Taakkuummata nunatta aningaasaqarnerani napatitsisut. Qujanaq. Taamaattumik taannartaa aamma iserfigisariaqarparput meeraruna sorusuttoq, taamaalilluta nuna nukittooq pilersinniassagatsigu. Amigaatigivassi ilissi Looqi. Suleqatigiissitsisut takanna. Eqqartukkatit aallaavigalugit ikissuakkit. Eqqartorneqarpoq, qanormana angajoqqaaqartoqartoq aamma meeqqaminik paarsisinnaarpianngitsunik eqqaamatut naaleraangata. Ilinniartitsisut tassani inissinnerlioqqarujussuarput. Ilinniartitsisut nalusarpaat qanoq iliussanerlutik. Socialpædagogiuvugut imaluunniit socialarbejderiuvugut. Tassani isumaqarpunga pikkorinnerusariaqartugut ilinniartitsisut ikiorsiissallugit. Taamatut pisoqarpat uunga saaffiginnissinnaavusi. Imaluunniit taamatut pisoqarpat Ittussinut saaffiginnissinnaavusi. Pitsaanerulissuugut ilinniartitsisunut ikiorsiinissatsinnut. Taava aamma eqqaavat atuarfiit suliffigissallugit meeqqanullu atuarfigissallugit aamma pitsaavallaarneq ajortut. Tassunga peqqutaavoq ukiorpassuarni aqutsisimasut ineqarnermut, najugaqarnermut sanaartornermullu politikki ajortorujuusimammat. Isertitarpassuaqarsinnaasarpugut ukiut ilaanni, kisianni isertitaqarsimanitsinni sipaarniartarsimanngilagut tamakkuninnga aaqqiivissatsinnik. Taamaattumik aamma assigiinngitsorpassuarnik politikkinik saqqummiisinnaagaluarlunga uani oqaatigisinnaavara aamma angajoqqaat aamma ikiorserneqartariaqartut imannak persuttaanermik imernermik oqaloqatigiinnermut saatsinneqartariaqarput, kisianni ilinniartitsisuninngaanniiunngitsoq. Inulerisoqarpugut tamakkulerisussanik, ilinniartitsisut ukua ikiornerusariaqarput sumut saaffiginnittoqassanersoq taamaattoqaraangat. Aamma uani partiititut amerlasoorpassuit ilisimasassajunnaarsivaat uagut kisiartaalluta naalagaaffeqatigiinnermi pitsanngorsaarusullutalu nutarsaarusuttagut akisussaaffeqatigiinnermik kivitseqatigiissinnaanermillu aningaasatigut. Tassuunakkut aamma eqqaaneqartariaqarpoq. Bloktilskuddimik ilasinngikkaluarluta Danmarkiminngaanniit. Aningaasanik tapiiniartartut amerlasoorujussimagaluarput atuarfeqarfissi pitsanngorsarsinnarlugit neqeroorfigivatsigit. Bloktilskuddimik ilassutaasariaqanngilaq. Socialimik sulinissassinnut meeqqatsinnut sullissinissassinnut sanarusuppugut ikiorusuppatsigit. Kisianni tulluusimaarnipiluup tamakku akilersimavai naamik qujaannartarsimammata. Taamaattumik isumaqarpunga naalagaaffeqatigiinnermi nutarsakkamik periarfissarpassuaqartugut atuarfiit socialimik sulinermi peqqinnissaqarfiup pitsanngorsarnissaani aamma niukkani tamani qulakkeerinninnissamut. Paninnguaq. Qujanaq, Bodil Kleist saqqummiussatit imartuupilussuit ilisarivakka, aamma ilinniartitsisut nunatsinniittut naatsorsuutigilluinnarpara ilisarissagaat. Kisianni taanna illoqarfissuarmi annertunerpaami, illoqarfinnilu annertunerpaani taanna piunerusarpoq, ilisarnartorujuupput atuanngitsoornerit, akissarsinerup kingorna atuanngitsoornerit, ilaatigut meerannguit ullumikkut sumiginnarsimavagut atuarfimmi ilaatigut nukissaarutillugit. Tamakkuali qanoq pinaveersaassuagut, ilinniartitsisut kisimik kivissinnaanngilaa, angajoqqaanut taakku peqatigalugit kivitsussaasunga tamatta. Aamma politikkikkut. Meeraq qitiutillugu ullumikkumut oqartarpugut kisianni ima atornerlunneqassanngilaq ilinniartitsisut taanna kisimik kivissagaat, aamma angajoqqaat kivitseqataasariaqarput tassani. Avatangiisit ilumoorputit taanna klassip iluani pingaartorujussuuvoq ullumikkut meeraq ilikkagaqassaguni avatangiiseq toqqissisimanartoq toqqartariaqarparput, taannalu uagut sulissutigissavarput. Taamaammat una uteqqissuara. Qanorpiaq sulissutigissavisiuk taanna? Assersuutigiinnarlugu immaqa nunat pissarititai atorluarsinnaavagut taavalu klassi toqqissisimanartoq eqqartorpaat silaannarissarfiit ilaatigut ukiut qassit suliarineqarsimanngitsut taanna peqqinnanngitsuuvoq, taamaammat tamakkua sulissutigisariaqarpagut meeraq eqqissilluni atuassaguni ilikkagaqassagunilu. Una aamma eqqaalaarusuppara familieklassit nunatsinni tamakkerlugu taakkua atuutsinneqanngillat. Aali inatsisitigut ikkukkipput. Taamaammat familieklasse aamma taakku atorluartariaqarpagut. Ilinniartitsisut nukersortinnagu familieklasse aamma tassuuna kivitseqataasinnaammat angajoqqaat taakkua eqqartugaat sisamat ikorfartugassapilussuit. Kisianni taanna namminermini ajunngitsuuvoq inatsisitigut allaqqagaluarluni qulakkeerinnissimanatalu. Aammalu skolefeed nunatsinni sineriaani sinerissami ilinniartitsisut ilaatigut atortarpaat inunnut isumaginninnermut siunnersortinik attaveqarneq. Uffalu suliassaat utaqqisut meeqqat qulaaluat 45 minutsit iluanni suliaralugu ilikkagaqanngitsoorlutik. Taanna uagut qulakkiissavarput. Qujanaq. Taava tassa ingerlaqqannginnitsinni annikitsunnguamik periarfissikkusuppakkit. Neriuuteqalernerpa ukua tusakkat naapertorlugit? Una aamma eqqaalaarusullugu akissutissunneq qujavunga. Qineqqusaartut ilissi ataqqinartut. Imaattoq. Tassami atuartuutigut atuarfinni eqqarsaatigalugu makku ilinniarfiit annerusut, ilisimatusarfiit assigisaallu. Tamakkunani psykologinik, tarnip pissusaanik ilinniarsimasunik atorfinitsitsisarput. Taava kisiannili uagut atuartuutigut pisariaqartitsisut allaat socialrådgiverimik Socialrådgiverit inunnik isumaginnittup ataatsip isumagisarpai meerarparujorujorujussuit. Taakku atuartut immikkut pisariaqartitsisut, atuariartortuaannartut, taakkua pisariaqartitsipput assigiinngitsutigut soorlu assersuutigalugu ilikkarniarnermikkut ajornartorsiuteqarneq, imaluunniit peqateqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarneq, ukkassisinnaanngitsut, atuartut arlaatigut angerlarsimaffimminnik aallaaveqarlutik, ajornartorsiutillit. Ila atuarfimmi uagut ilinniartitsisut inunnik isumaginninnermi ilinniarnikuunngilagut, aamma tarnip pissusaanik ilinniarnikuunngilagut, atuartut, atuarfik taama illu angitigisoq meerarpassuaqartarpoq ilaannikkut 500-unik. Tupinnaqaaq ataasinnguamilluunniit psykologeqannginnatta. Socialrådgiveri ataaseq. Ila tamakku aamma qaqinneqartariaqarput, tamakku aamma aaqqissuunneqartariaqarput. Taava uagut ilinniartitsisut immaqa eqqissilluta ilinniarsimanerput naapertorlugu atuartitsissagaluarpugut. Qinersinerup ingerlanerani, qineqqusaarnerup ingerlanerani meeqqat atuarfiat aamma iserfigineqaqqikkumaarpoq, taakkua taakkartukkat aamma sammeqqikkumaarpagut. Bodil, qujanarujorujussuaq unnuk manna peqataagavit. Qujanaq ilissilu. Ajornartorsiut allat aamma massakkut tikissavarput, tassa ilinniartitsisussaaleqisarneq. Illit naalakkersuisoqarfinninngaanniit tusarparput 246-nik ilinniartitsisussaaleqisuugut. Doris, qanoq iliussuugut? Tassa ullumikkut ajornartorsiut taanna annertuvoq. Ullumikkut taamatut annertutigisumik ilinniartitsisussaaleqisoqareeraluartoq. Nalunngilarput ukiuni tulliuttuni qulini ilinniartitsisut 300 soraarninngortussaasut. Tassa 70-ikkunni ilinniartitsisut naammassisimasut ukiuni tulliuttuni pensionerrattussaapput. Taassuma saniatigut tassani tikinneqanngillat toqusartut ilinniartitsisut, tassami. Taavalu aamma namminneq atuarfimminngaanniit suliunnaartartut. Taamaammat ajornartorsiut ukiuni qulini tulliuttuni taamatut ingerlaannassagutta taavalu aamma ilinniarfissuut tigusartagai. Maannakkumut taamatut ikilinikuullutik. Taava suli ajornartorsiut suli qaffasinninngoriartortussaavoq, imaluunniit 700, 800 missaat amigaatigilertussaavagut. Kisianni taanna oqaatigigakku ila ilinniartitaanerup ilinniarfissuarmi qaffasissusaa appartinnagu kisianni qaffassarlugu. Taamaakkaluartoq apparsaanermut sangutinneqarpoq. Oqaatigigaluarpara tiguneqartartut nalilersoqqinneqartariaqarput. Imaanngitsoq appartinneqartariaqarput. Nalilersoqqinneqartariaqarput. Amerlanerusut ilinniarfissuarmi tigusariaqarpagut. Taassuma saniatigut aamma timelærerit amigaatigivagut. Aa, imaluunniit timelærerit ilinniartitaanerat aallartinniarparput nutaaq. Taanna pisariaqarpoq. Ukiuni tulliuttuni oqarutta taava amerlanerusut tigusalernianngikkutsigit taava allatut ajornartumik nunani allaninngaanniit tikisitsisariaqalissuugut qallunaanik immaqalu, kisianni ilisimatuussutsikkut misissuinerit takutippaat atuartut namminneq oqaatsiminnik atuartinneqartartut ilikkarnerpaasartut. Taava suna akilersinnaanerua, nunaqavissunik atuartinneqarneq imaluunniit paasisinnaanngisaminnik atuartinneqarneq. Isumaqarpugut uagut Siumumi nunaqavissut ilinniarsinnaasut tigusariaqarpagut taavalu meeqqatsinnut atuartitsinermut ingerlatsisillugit. Apparsaanermut sangutinnagu kisianni qaffassaanermut isumaqarpunga sangutinneqartariaqartoq. Jaani, nappaavutit. Tassa siusinnerusukkunani Dorisimut akiniarlunga nappaagama taanna akileriarlugu una pineqartoq akissavara. Doris, uanga ilinniarnikuuvunga. Ilinniarnerni takunikuuara meeqqat sullitagut maani atuarfinni meeqqerineqarnillu ajornartorsiuteqaraangat tassa assigiinngitsunut nooqattaarneqartarpoq uani meeqqat iluittut isigineqaratik kommuni akisussaaffigissuaat, atuarfiup akisussaaffigissavaat. Ataatsikkut una akisussaaffik tigusassaq meeqqamik iluittumik isiginnilluta. Iluittumik sullissilluta. Tassa taanna suliassarput. Taava uunga tunngatillugu. Taanna eqqarsaatigalugu ilinniartisussaaleqinissaq. Nutaamik eqqarsartariaqarpugut inuiaqatigiittut. Ilinniartitsisut amigaatigiissagutsigit ilinniartitsisut atugaat qiviartariaqarpugut. Qanoq ililluta taanna kajuminnerulersinniaripput ilinniartitsisunngorniartarneq. Aamma Suut kikkullu sumi meeqqatsinnut atuartitsisinnaappat? Atuartitsisinnaapput piniartut, ilikkarsuit ajoqersuussisinnaapput, atuartitsisinnaapput sygeplejerskit, ila. Pædagogikkimi imaluunniit perorsaariaatsimi toqqamaviliilluarutta atorluarsinnaasugut nunatsinni amerlaqaat, ilinniarfinni eqqussinnaasugut. Nunani allani siuarsimasuni allaat sygeplejerskit imaat ilinniarfimmi atuartitseqataasarput peqataallutik. Nutaamik una eqqarsarnissaq pisariaqartoq, gangimiit gangimut eqqarsartaaseq qimallugu, iluittutut meeraq isigalugu eqqarsarnissarput taanna sukataarunnerusariaqaripput. Nutaamik eqqarsarnissaq pisariaqarpoq. Ilaatigut ilissi qineqqusaarutigaarsi meeqqat atuarfianni minnerni ilinniartitsisut marlunngortinneqarnissaat. 246 amigaataapput, aamma ukiut qulit ingerlaneranni 300-nngoqqittussaapput, tassa ilinniartitsisussaaleqineq annertusiartoq. Qanoq taanna piviusorsiortigiva marlunngortinnissaat taava? Tassa uagut Inuit Ataqatigiinni siunnerfilivugut oqariartorluta. Una siunnersuutigaarput taava qanoq iliussuugut. Suleqatissaqarpugut aap, Doris oqarpoq kommuni suleqatigineqassappat aamma akisussaaffeqarput. Isumaqanngilarlu naalakkersuinikkut sulinikkut akisussaaffik uagut qimassagipput, kommuniullu miloriullugu. Tamatta taanna akisussaaffik qaqittariaqarparput eqqartuilluta. Piviusorsiorpa taanna taava marlunngortinnissaa? Aap, piviusorsiorpoq. Suleriuserput eqqartorutsigu. Qanoq ililluta ilinniartitsisunngorniartarneq kajuminnarnerulersinnaavarput, kikkut qanorlu ilinniartitsissappat, aamma kikkut qaffassarneqassappat, aamma qanoq ilinniarsimasut atuarfimmut eqqussinnaavagut ilinniartitseqataalertillugit. Ila nutaamik eqqarsarneq, tassa inuiaqatigiinni nutaamik maani pisariaqartitarput. Looq, qinappaavit. Naalakkersuisut Inatsisartut kisitta suliarinarsarisaaqanngilarput angakkuarniarsaraluta ilinniartitsisut siunissami amerlisarnissaannut. Uagut aqutsinissamut pitsaanerusumik suliaqassuugut, suleqatigissavagut IMAK-imi sulisut, sulissitsisullu taakku nalussanngilaat suna pisariaqartinneqarnerpaanersoq inuiaqatigiit akornanni. Taamaattumik suleqatigiilluta taakku sulisut paasiniartariaqarparput qanoq ililluta nunatsinni ilinniartitsisussaaleqineq aamma aaqqiivigineqarsinnaasoq. Una marlunnik ilinniartitsisortaarniarneq ajoraluartumik massakkut piviusorsiunngilaq, oqarfigisariaqassuakkit. Ilinniartitsisoq ataaseq pikkorissoq klassimi amerlasoorujussuarmik sunniisinnaammat. Aamma ilinniartitsisoq nallattoqarsinnaavoq ajoraluartumik sunniinnallattumik. Aamma kalaaliugaluaruni qallunaajugagaluaruni aamma ilinniartitsilluartoqarsinnaavoq. Taamaattumik aamma tikilluaqqusisinnaanissarput aamma ammatinnertariaqarlugu nalunaarutiginikuuarput partiitut uagut. Aamma maani sulisussat sivisuumik eqqarsaatigalugit tikilluaqqusissutsinik tunisariaqaravit oqaatsimik ilinniarnissaannut piareersarlugit. Taamaattumik aamma qanormaanna una oqaatiginikuusaraluit apparsissagipput adgangskrav taanna ilinniarfimmi isissagutta. Isumaqalersitsissussaavoq naammasseriaannaasoq ilinniagaq. Taama appasitsigissagunik. Nivi, massakkut piffissaq ingerlapallattorujussuarmik oqaaseqanngitsut tikipallakkumaarpakka, akissuteqartissavakka naggataatigut. Nivi, naatsukullammik neriuppunga unarpiaq pillugu oqaaseqalaartarumaartusi. Nivi, tullinnguupputit. Ja. Tassa naalakkersuisutsinninngaanniit ataqatigiinngitsorujummik oqaluttoqarpoq. Aallaqqaammut oqaluppoq nunarsuarmioqataaneq. Illuatigut aviisini atuarparput aamma anguniakkat imaattut kalaallisuinnaq oqalulluta ilinniarfissuaq ammartariaqarparput. Uagut Demokraatininngaanniit isumaqarpugut taamatut eqqarsarneq nunarsuarmioqatitsinnut mattussinerusoq. Uagut nunarsuarmioqataanissatsinnut meerartattalu pikkorillutik siunissami sulilluarnissaannik killiliinerusoq. Taanna unitsittariaqarparput. Kalaallisuinnaq aap, kalaallisoortarnerput normu etsiujuaannassooq, kisianni matunik mattussuilissanngilagut siunissatsinnut. Oqaatsit allat sakkussarivagut, taanna tikilaariarlugu oqartariaqarpunga pitsaassuseq ukiut kingulliit qaffanneqartoq appartinneqassanngilaq. Akisoorujorujunngussaaq siunissamut, aap, ikinnerulaarpoq isertut massakkut, kisianni una eqqaamasariaqarparput. Tatiginassusaa ataqqinassusaalu qaffassooq, pilerinarsissooq, ikattut isaasalissapput pikkorilluinnartut ilinniartitsisunngortartullu amerliartulissallutik. Taanna uagut upperilluinnarparput. Qanoq qulakkeerniassagakku taanna? Tassa ataqqinassuseq ilaa amerlasoorpassuartigut imaakkami appasippallaarami adgangskravi aamma Ilisimatusarfiup nammineq oqaatigivaa. Allanut isersinnaanngikkaangami tassunga qinnuteqartarneq unittariaqarpoq. Nivi, qujanaq. Benjaminsen, Anders Benjaminsen. Ja, qujanaq. Tassa Qujanaqaaq maani ukua pikkorinneqqusaasinnaammata. Kisianni tassa meeqqat eqqartorpagut. Una ilinniartitsissaleqinermut tunngasoq, uanga isumaqarpunga piviusorsiornerpaamik ukiuni sisamani pitsaanerpaamik aaqqissagutta. Ukua socialrådgiverit allallu, inulerisut, perorsaasut, assigiinngitsutigut perorsaanermi ilinniartut, tassani imaluunniit assigiinngitsut atorluarneqartariaqartut, ukua ikorfartorneqartariaqartut, Putinip erseqqissumik taasai, taakku pisariaqartitsilluinnartut. Aamma ilinniartitsisussaaleqigallartilluta taama dobbeltimik imatut piumasaqaannarsinnaannginnatta ila piviusorsiulaartariaqaratta. Taamaammat ukua qanoq soraarninngortussat eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik aaqqiisoqartariaqarpoq, immaqa aamma eqqartorneqarsinnaagaluarpoq soraarninngortarnerup qaqugu pisarnera. Imaassinnaavoq aamma eqqartuisoqarsinnaasoq ilinniartitsisut ingerlaannarusuppat aamma periarfissigutsoorlugu. Qujan. Taakkuusinnaapput. Qujan. Atassut. Qujanaq. Una 246 nunatsinni amigaataasut qanoq iliuuseqarfiginiarpagut, uanga Atassummik imatut isumaqarpunga pilerinarsissavarput ilinniarfik. Ullumikkut soorunalimi aamma pilerinarsagaagaluarpoq. Taava imatut isumaqarpugut ilinniarfik taanna sivitsorneqassanngilaq aamma marlunnik ilinniartitsisoqalissanngilaq. Taanna tunngavia nalunngilara, tassaniillugu nammineq ilinniartuugama aamma taanna suliffigigakku. Taamaammat ukua taakku eqqaasai tunngavisseqqaarlusi piviusorsiortumik tunngaviliisarniaritsi politikkikkut. Qujan. Lars Jørgen Kleist. Aap, qujanaq. Siullermik Dorisimut tunngatillugu oqarnera imaat. Kommunit eqqarsaatigalugit, kommunit aningaasaqarnerat eqqarsaatigalugu annertunerusumik tuniseqqissinnaanngitsugut oorinik. Sipaarfigisinnaanngilagut atuartuutigut. Sipaarfigisinnaanngivippagut 2030-mi uagut utoqqasaanngorutta marloriaatinngortussaavugut. Taavalu massakkut taakkua 12, 11, 12, 13 ukiulinnguit kivitsisussaapput inuiaqatigiinni. Taamaattumik sipaarfigisinnaanngilluinnarpagut. Taassuma saniatigut aamma eqqaalaarusuppara. Tiimilederit ukiorparpassuarni nunaqarfinni illoqarfinnilu aamma kiffartuussimasut uagut aqqutissiuukkusuppagut ilinniaqqinnissaanut tunngatillugu. Allaat imatut pilersaaruteqarpugut. Massakkut inerisaavik suleqatigalugu Atuakkiorfimmik pilersitsisariaqarpugut. Kalaallisut atuartitsissutit nunatsinni amigaataaqisut ilinniartitsisut allat pinngilaat kopierinersuaq, kopierinersuaq, kopierinersuaq. Taanna ilinniartitsisut qularnanngilluinnaqqissaarpoq ilisarissagaat. Una 246 uani eqqartorparput. Taanna oqallinnermi uani massakkut kingullertigut eqqartorparput. Taanna qimannaveersaalaaruk. Qanoq iliussaagut taakku ilinniartitsisut kiisalu qaavatigut oqaatigineqartut 300 suliniuteqarfigissagutsigit? Soorunami atuartuutigut qaffassarutsigit. Meeqqat atuarfianni ingerlaqqittartut. Massakkut ilaa eqqartorpagut 100-ugaata 70-it ingerlaqqinngitsoortarput. Taakkua pitsaanerusumik atugassaqartilerutsigit. Taava toqqaannarlugit immaqa GU-mut, imaluunniit toqqaannarlugit ilinniarfinnut brancheskolinut ingerlaqqissinnaapput. Taamaattumik pisariaqarluinnaqqissaarpoq meeqqat atuarfiini sipaarniuteqassanngitsugut. Assersuutigiinnarlugu. Tassa ilinniartitsisut uani taakkua amigarneri eqqartorpakka. Apeqqutigisaqattaaraluarpara piffissaq ingerlapallattorujussuuvoq. Piffissaq ingerlapallattorujussuuvoq kingullertigut tassa massakkut Doris oqaaseqartariaqassaaq. Doris, uani uparuarneqarput annertoorujussuarmik periarfississavakkit. Siullermik oqaatigineqarpoq ilinniarfissuaq apparsarniarneqartoq. Taamaattoqanngilaq tiguneqartartunuku ikippallaaqqimmata nalilersorneqartariaqartoq oqaatigiga isumaqaratta amerlanerusut tiguneqarsinnaasariaqartut ukiuni tulliuttuni ilinniartitsisorpassuit amigaatigilertussaagatsigit. Taassuma saniatigut oqarpoq nunami maani mattukkaluttuinnassasugut kalaallisut oqaasiliinnaat pillugit. Naamik, ukioq kingulleq uagut naalakkersuisuunitsinni Siumumi aalajangerpugut nunanut allanut ilinniariarsinnaaneq ammaapparput annertunerusumik tapiissutillu pingasoriaammik qaffallugit. Taassuma saniatigut ilinniartitsisut diplomimut ilinniarsinnaapput taavalu aamma masteritut. Taassuma saniatigut aamma ukiut sisamat isumaqarpunga ilinniarfissuarmi ilinniarneq naammarujussuartoq. Taanna attatiinnartariaqarparput. Tassa taassuma saniatigut ullumikkut ilinniartitsisorpassuit linjefageqarput, linjefaginngisaminnik atuartitsisarput. Taassuma Aamma malitsigisarpaat atuartut angusaluttarnerat. Taamaammat anguniarparput Siumuminngaanniit ilinniartitsisut namminneq linjefagimminni ilinniartitsisinnaanera anguneqartariaqartoq. Kopierinerujussuaq oqaatigimmagu oqaatigineqartariaqarpoq maannakkut digitalisereerpugut, atuakkat tamaavimmik digitalisereerneqarput. Taamaammat kopierisaqattaarneri massakkut pisariaqanngillat, suliassat taakkua naammassereeratsigit, aamma kisianni suli annertusaaqqikkusuppugut, ilinniusiortut suli amerlanerit pisariaqartippagut, nunatsinni ikippallaarujussuarmata. Tassa Siumuminngaanniit suliniutigerusutarput. Qujanaq. Tassa qineqqusaarneq suli ingerlavoq, aamma periarfissaqarpusi annertoorujussuarmik tamakku unnuk oqallisigisagut ilaatigut Facebookikkut oqallisiginissassinnut. Tamassi maanna unnuk qineqqusaartunut qujanarujussuaq peqataagassi. Aqagu aamma oqallittoqassaaq maani, tassani meeqqat atugaat oqallisigineqassammat. Nalunaaqutaq 19.30 kalaallisut suleqatiga Malu Petersen oqallissaarumaarpoq. Pedersen ingerlatsiumaarpoq qallunaatullu pisarnertitut nalunaaqutaq qulingiluanut. Unnummut qujanarujussuaq malinnaasunut.